Pemprov Bali jagi nyiagayang rapid test mangda uning kawéntenan angga sané terindikasi keni COVID-19. Rapid test pacang gelis kalaksanayang yéning kawéntenan piranti sampun sayaga. Manut Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali, Dr. Ketut Suarjaya, anut ring pawarah saking Presiden Jokowi, paiketannyané kantun nyiagayang rapid test antuk gelis uning saha nureksain angga sané terinfeksi COVID-19. Rapid test puniki kautamayang majeng orang dalam pemantauan utawi ODP tur pamikarya saking dura negara sané wau rauh ka Bali. Dané nugesang, sajeroning pamargin rapid test, kantun ngarepin pialang santukan kirangnyané piranti tes, nanging pacang kajangkepin mandiri antuk ngawigunayang dana APBD. Saat ini persediaan rapid test kita belum punya. Kita sedang berupaya untuk mengadakan, ya, dengan dana APBD. Ya, di awal mungkin sekitar 4.000 rapid test kita akan adakan. Tetapi persoalannya adalah yang menjual ini juga persediaannya habis semua. Tapi kami akan terus berupaya, ya, mudah-mudahan bisa dapat lebih cepat, ya, sehingga deteksi dini dan screening, khususnya kasus-kasus yang mungkin memerlukan, ya, jadi diagnosis lebih cepat, kita lakukan dengan rapid test ini. Tios ring nyiagayang rapid test, rauh mangkin Dinas Kesehatan Provinsi Bali taler jagi nyiagayang laboratorium antuk panureksan PCR tes real time. Malarapan kawéntenan piranti inucap, panureksan sida kalaksanayang ring Bali, tur nénten nyantosang galah antuk ngirim sampel ka Jakarta. Ekayana.